Assam te flood pra bishi manu dukh aru nuksan punchai kena thaka homoi te aru etu sa laga flood to Assam te sabse biya pra nuksan ania piche te etu laga opor te Dalai Lama pra flood pra effect kuri kena thaka manu khan ke donation di kena mudut dibole kotha janai dishe. Dalai Lama pra koishe tai pra Gaden Phodrang Trust of the Dalai Lama laga under pra donation dibo aru etu tu Dalai Lama pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke chithi ekta te likhi kena janai dishe. Dalai Lama pra chithi te Assam flood opor te mon dukh hua janaishe aru tai mon dukh bi janai dishe. Assam te flood pra bishi manu dukh aru nuksan punchai kena thaka homoi te aru etu sa laga flood to Assam te sabse biya pra nuksan ania piche te etu laga opor te Dalai Lama pra flood pra effect kuri kena thaka manu khan ke donation di kena mudut dibole kotha janai dishe. Dalai Lama pra koishe tai pra Gaden Phodrang Trust of the Dalai Lama laga under pra donation dibo aru etu tu Dalai Lama pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke chithi ekta te likhi kena janai dishe. Dalai Lama pra chithi te Assam flood opor te mon dukh hua janaishe aru tai mon dukh bi janai dishe. Assam te flood pra bishi manu dukh aru nuksan punchai kena thaka homoi te aru etu sa laga flood to Assam te sabse biya pra nuksan ania piche te etu laga opor te Dalai Lama pra flood pra effect kuri kena thaka manu khan ke donation di kena mudut dibole kotha janai dishe. Dalai Lama pra koishe tai pra Gaden Phodrang Trust of the Dalai Lama laga under pra donation dibo aru etu tu Dalai Lama pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke chithi ekta te likhi kena janai dishe. Dalai Lama pra chithi te Assam flood opor te mon dukh hua janaishe aru tai mon dukh bi janai dishe. Assam te flood pra bishi manu dukh aru nuksan punchai kena thaka homoi te aru etu sa laga flood to Assam te sabse biya pra nuksan ania piche te etu laga opor te Dalai Lama pra flood pra effect kuri kena thaka manu khan ke donation di kena mudut dibole kotha janai dishe. Dalai Lama pra koishe tai pra Gaden Phodrang Trust of the Dalai Lama laga under pra donation dibo aru etu tu Dalai Lama pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke chithi ekta te likhi kena janai dishe. Dalai Lama pra chithi te Assam flood opor te mon dukh hua janaishe aru tai mon dukh bi janai dishe. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.